Meri tabi basa ngagai semua bala kita ti seruran ngulai kami ba Iban dipancar terus ari Studio BRTM Kuching. Iban sereta hari Minggu 17 bulan 1 bulan aku Sami Ipat. Opis Bomba Ngau Nyelamat Malaysia JBPM Sarawak minta saup ari orang ke tasah bah ngambil ke Blok Mersi ngau Miki Palan Mensia Mayuh bahkan andur sidak empu. Ku Direktor JBPM Sarawak Hirudin Rahman pengudah bah ke sekali itu JBPM mega bisi nyau mersi palan-palan mensia mayuh nyengkaum rumah sembiang ngau dewan ti rusak ketegal bah. Lebuh tanya ditemuai RTM ba slot cerita pagi Sarawak ba Kampung Sinar Budi Lama di Kuching, Hirudin madah ke pengawak mersi itu dipejalai nitih ke prosedur operasi standard COVID-19 nyengkaum mancit munuh gigi kuman udah nurnya tembuk dipersi. JPPM mega bisi meri bantu ke sama agi orang siku-siku ti diwan orang tuai umur ngau timpang pendiau. Berebaknya Hirudin madah ke JPPM Sarawak meri respon ba 115 kangau berkaul ngau jelu siga kelimpah nyelamat ke jelu rambau monsun timur laut berengkah pun bulan tu tadi. Respon ti madu mayu nya berkaul ngau ular ti tamak ke dalam rumah ke bisi 100 iti kangau ba selampur Sarawak. Tu ditangkan ngau kangau berkaul ngau baya nyengkaum siti serangan baya ba Kampung Beranik di Kota Semarahan empai lama ke udah. Upis Sungai-Sungai Sarawak LSS dekat nambah ke pengawak berati ke bah ngena 22 stesen telemetri dikena meri tangkan tumu hagi orang ke diau bandur ti suah dituntung penusah bah. Chairman LSS Dr. Murni Suhaili madah ke data dalam sistemnya dekat dianjung terus ngagai pintu air tau ke Baraj Kuching. Munyi sirin dekat meri tangkan kalai bah dekat nyadi bak kandang lingi 1 km ari stesen telemetri. Untuk mengesan paras air di kawasan hulu sana dan mengesan berapa jumlah hujan yang jatuh di kawasan hulu sungai sana. Dan daripada telemetri ini data akan dihantar ke baraj. Data akan dihantar ke baraj dan diuruskan oleh pihak pengurusan baraj ini supaya mereka akan menggunakan sistem ini either untuk melepaskan air ataupun menakungkan air. Ngenang bah tunggal ke nyadi ba puak Menteri Besai Dr. Murni madah ke pihak Baraj Kuching ngau naka ulih mansut ke air sungai ari Baraj ngagai tasik dikena ngurang ke air ngandang ba darat. Ya dirandau pengarang berita RTM udah tingabas ngagai Baraj Kuching pukul ngau kaban Dewan Kaunsil Negeri Tupung Fazruddin Abdul Rahman. Pusat pemindahan yang telah kita buka, jadi dalam 5 pusat pemindahan yang melibatkan lebih kurang 6-7 buah kampung. Jadi bila saya mendapat maklum balas daripada lembaga sungai, mereka mengatakan 2-3 hari ini merupakan catatan yang paling tinggi rainfall, iaitu 4,000 lebih, yang paling tinggi sejak tahun 1993. Jadi itulah antara punca ataupun akibat banjir besar yang kita alami. Yang meri lalau akan mensia mayu ngambil semampai ngemerat ke pengelikun serta nitih ke prosedur operasi standard SOP COVID-19 lebuh nyaup orang ke berimbai pendiau serta kaban belayan sidak ke dituntung penusah bah. Boleh 4,200 bungkus bantu barang pemakai udah disadung hagai 4 buah genturung pendiau TBC dituntung penusah bah bak Sitak Dewan Kaunsil Negeri Daro. Pengari Rakyat Sitak Daro, Safi'i Ahmad madah ke bungkus makai tu disadung ngagai Kampung Pantre, Kampung Tengah, Kampung Lemang Pek ngau Kampung Tebaang. Bantu tu dikena ngelempung ke tatiang penghidup sidak ke tasah ketegal bahnya. Safi'i mansut ke jaku tu lebuh ti nyadung bantu barang pemakainya. Yang madah ke Komiti Penyangga Penusah Pelilih Menua Daro mega udah nyedia ke Palan Pengenduh PPS tajak pihak betapi ngau penekul bak perengka dikena mindah kurang ke tasah ngagai PPS-nya. Tu ngujung ke tebal lagi sidak ke tasahnya seminat diau ngenduh bak rumah kaban belayan sidak empu. Nakak ke dia tu gaya bah bak ndurnya majak surut. Berita penusah bah di Sarawak. Nakak pukul 4 lemai tadi bisik 679 ikut orang ke tasah haki ngenduh ba 6 palan pengenduh PPS. Tu ianya 113 ikut ba Pelilih Kuching lalu 556 ikut di bagi menua Serian. Nitih ke report dari UPS Penyaga Orang Periman Malaysia Menua Sarawak, Sidato hari 189 ruang bilik. Berebak ngunyak Komiti Penyangga Penusah Menua JPBN Sarawak, Ba sebengkah penerang berita madahka bisi 62 kes berampit COVID-19 di Sarawak sehari tu. Di Sibu bisi 43 kes, Miri 6, Kuching 3, Julau 2, Meradong 2, Beluru 2 sereta bela siti kes di Dalat, Bintulu, Kapit enggau Belaga. Taska enggau Tadika di Sarawak kelimpah di Bagi Menua Sibu dikemendar ke dibuka semanjai timpuh atur mindah betagang ti belebas PKPB berengkah hari pegila nyentuk ke 31 bulan tu. Menteri Pengintu Pendiau Pengelantang Raban Bansa Orang Indu, Ruang Bilik enggau Pemansang Anak Mit Dato Sri Fatimah Abdullah taja pia madah ke orang ti bempu Taska enggau Tadika patut nitihka prosedur operasi standard SOP muka baru palan sida ti udah ditetapka sebedau tu. SOP ti ditetapka tu iya nya orang ti bempu Taska enggau Tadika patut bejalaika pengawa manchit munuh igi kuman ba palan enggau perengka ti dikena ba palan sida sereta meri jaku penerang ngagai apai indai enggau pengajar sereta orang ti ngibun anak mit sebedau palan dibuka. Pia mega sida patut nitihka takah fizikal sereta anak mit ke datai patut diperesa ikas pengangat tubuh enggau ngena sengkabu idung enggau mulut. Bejaku ngagai pengarang berita udah ti ngabas raban teramai menua di Kuching, Dato Sri Fatimah madahka pemendar muka Taska enggau Tadika tu dikena nyukung bala apai indai ti gawa sereta begunaka palan ti likun alai nganjung anak sida. Naka ke diatu nadai kes COVID-19 berampit di Taska tauka Tadika di Sarawak. Berebak enggau nya Dato Sri Fatimah madahka tangkup pengawa raban terabai menua lebuh ti nyaup perintah mutarka pengelekai COVID-19 Chukup besai reti sereta dikenang. Beduduk ari nya, mensia mayuh patut terus nitihka SOP dikena nyukung sida ngambika pengawa nagang pengelekai penyakit tu mansutka asil. Ba pengerami tu mega bisi 180 bungkus barang pemakai ti diberi sebuah fast food restaurant ngagai raban terabai menua di Kuching dikena ngenang pengawa sereta pengeransing sida ti bejalaika pengawa. Orang ke diau ba Telang Usan enggau Bara dipinta ngurangka pemindah tama pansut ari endur nya tauka ngagai negeri besai Miri enti nadai kebuah ke besai. Kaban Dewan Kaunsil Negeri Telang Usan, Dennis Ngau ba sebengkah penerang berita madahka atur tu dikena nagang pengelekai COVID-19 ngagai menua pesisir sepemanjai PKP ti belebas dipejalai. Ku iya, gempung ari sida ke diau ba endur nya amat beguna laban tusah amat nyaga enti sema penyakit nya udah datai ngagai menua pesisir. Ba sida ke bisi kebuah ke besai tauka nyengala dipejalaika ba endur bukai, sida ditangkan minta permit dulu ari polis awakka sida dikemendar neruska pejalai enti mansa pengawa ngempang jalai alun ba sekeda endur di Merudi, Telang Usan, Beluru enggau Miri. Beduduk ari nya, Dennis mega minta semua orang ke diau ba Telang Usan enggau Bara sama besaup nagang pengelekai penyakit COVID-19. Miri City Council deka nambahka mayuh agi pengawa matau sereta meresa palan dagang makai dikena nentuka prosedur operasi standard SOP baruh atur mindah betagang PKP ti belebas dititih. Mayor Miri Adam Yii madahka tu beguna berindik ari pelilih menua Miri udah nyadi zon mirah COVID-19 kenyau ari 14 haribulan tu tadi. Ku iya, raban penerit adat opis kaunsil nya deka beratika penaluk ngena senggabu idung enggau mulut, lisin dagang ti sah sereta takah satu meter penyauh entara mija makai. Adam Yii mansutka jaku tu ba sebengkah penerang berita udah tengulu pengawa meresa ngagai lebih 20 kedai makai ba palan dagang Boulevard sereta Central Market Krokop. Iya mega tepantup ati enggau inisiatif ti dipejalaika orang ti bempu palan dagang ti nyediaka mija alai nulis nama, ngambi ikas pengangat tubuh sereta hand sanitizers kelimpah nyaga orang ke datai enggai palan dagang sida nitihka garis lalau ti udah ditetap. Kaban Kaunsil Negeri Lingga Simoi Peri kemari meri bantu enggai sida ari empat buah rumah ba Kampung Hilir Sri Aman ke tasah ketegal penusah hangus. Bantu tu iya nya setuk barang pemakai enggau dapur sereta duit dikena ngelempungka tating sida ke tasah tu. Kelimpah ari nya, Opis Pengintu Pengelantang Raban Bansa mega bisi meri bantu ngagai sida tu. Ba penusah ke nyadi tengah hari kemari, dua buah rumah angus retung lalu dua buah agi angus 70 enggau 90%. Pemayuh sida ke tasah tu iya nya 25 iku. Berita entadi ngujungka Iban kitai ke lemai tu, sama meh kitai bela seruran bejaga ba musim pengujan ke diatu. Tentuka nuan enggau kita sebilik diau dalam pengelikun. Kelimpah ari nya, ingat kitai bedau menang, sama meh kitai begempung laban pengekai pandemik COVID-19. Enggau tu aku Sami Pat madah kediri mupuk dulu.